Войков яри. ТӀаккха Горгоскера яьлира, тӀаккха Знаменскера яьлира, тӀаккха Лундасера яьлира, тӀаккха. Хьан хила маса хила? ХӀинца цо буьйцуш бу хьуна. Вуьш буьйцур бац цо, гӀалгӀай яра цхьаъ, гӀалгӀай. Мелхи яра и. Цул тӀаьхьа важа, хӀокхунна тӀе вера, Тима яра хӀокхунна. Короче, разный бара уьш. ГӀора борзу хила хьан хили? ХӀара и со. ХӀара самый дукха лаьтташ ерг и. ХӀара самый дукха лаьтташ ерг и. Берина шиччара кхебар. Иза бара и кӀант хуьлуш бара вай. Хезий? С Богом, да, хӀара самый дукха лаьтташ ерг хӀун ю? ХӀара самый чӀогӀа ерг ю, мила ю? Ерг. Хьоминаг и? Хьоми. Хьоминаг ма яцаре. Мила ю тӀаккха хьоминаг? Просто дело дац, цунах вала ца лаьаш Ӏаш ву пока. Нийса ду. Кхинаг диканаг караелц. Кхинаг диканаг караелц. Бага цергаш ма тоьхна тӀаккха мусор ю. Уьш дукха сихта вай дера. Вал кхетар бан динан чохь серва яца. Де догӀурна шена тӀехьа вица яца. Ма дуьне дац, дуьне ма дац, дуьсур ду цо. ДӀаиккхина хан даг чохь йо цо. Ерза и нис. Прицел. Со прицел. Амади гила. Фагот. Вот что делал. Башни их, башни только. Отдача ца йира. А стойка хӀотта. Стойка хӀотта еза ден гранатомет. А гранатомет? Смотри, учись. Типовая ракета, типовая ракета. Новейший еза, да, 21 век. Со эчки ба мачало, ти магнитный ма и. Ит езара, тренировка. А тӀа ден, цани къор дӀавелар со ден, тӀаккха Новогородок дӀавахар со, ладогӀаш, интересно, слушай. А дӀавахар со ден, кхо олу яли, зуда яра сан. Валя баккхал дес, Фатима яра, цунна цӀе Фатима яра. Ю, короче, ден, Вистица, да, он сам? ХӀара къаркъа деш. Фатим. А? Самогон. Ара волу, ара волу, короче, сай, ас хӀун до? ЧӀогӀа хила, сай нефть деш хӀари, сай вода, вода, цхьа гали, кун, шишнаш лахь вар со ден. Шишнаш лахь. И охьа дилла, йо, короче, ден, дац ца вукхе вахана, хьалаьцна со, короче, чохь хьийзаш ден, дац, буйни полшо, нах буккху. Его бит. Чу лаьцна со ден, хан тӀе хӀокхуьнан обрез ма ю со ден, хан тӀе хӀокху чекхдаьккхина. Представь, да? Представь, да. После картины представь, не, бля. Хан тӀе хӀокху чекхъяьлла, иза йолуш, и обрез йолуш, со ден, дац, чу ваьлла со ден. Ассаламу алейкум.